Ad Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra i yeǧǧan, ata deg ixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. C'est pas difficile quand même, hein ? C'est bon. Hein ?